USA Baptist thawhkeh dan le USA ram tho ah Chinmi pawl Baptist kan thawhkeh dan, himi cabu pahnih te zohṭhim in tawi tein keimah ka hmuh tonmi te khal sim bet in rel thei ka tum ding ih, USA ram ah hin kannih Chinmi pawl biaknak lam ih kaihhruaitu hi a tumpi pahnih a um ih, cucu CBC USA le CBANA timi pawlkom tum zet pahnih kan nei. Cumi pawl hi Baptist kaihhruai awknak ih CBANA, ticun, Chin Baptist, ti aw, CBC ti si lo cun, cun Chin Baptist thotho an si. Baptist ih kaihhruaimi kan si. Cutin a si le, hi kaihhruai awknak ah kum tampi, caan saupi kan kaihhruai awk ringring theinak ding hrangah kan ralring a ṭulmi tete kha, ka ti thei tawk tein rel ka tum ve ding ih, okay, pakhatnak ah, ziangruangah USA ram ah hin Baptist pawl hi hi tluk lawmmam a karhzai a tam lan ah? A si le, an ram ah hin evangelist in, silole missionary, Pathian thu an sim, an phuang ciamco ruangah zumtu thar pawl an kawhhran ah a khatin a karhzai ciamco kha a si lo ih, biaknak zalen, lanlai biaknak a kawhhran a thawknak thawhkehnak pawl cu England ram ah 1500, 600, 700 ihsin a thawkkeh a si ih, Catholic RC ihsin khan Protestant, Martin Luther te ihsin thawk kha an rak ṭhen awk ih, cunah ihsin biaknak dangdang kha a rak suak. Cuih lai san ah hin biaknak hi a zalen lo. Ziangahtile biaknak le ram uk awk uktu pawl thawn kha, pehtlaih awk an si ringring tikah cuih biaknak dangdang, thupom dangdang pawl kha anmah tein kawhhran min kha an nei thei lo. Cuih an duh khalah, duh lo khalah cuih ram biaknak khan khan an bun a ṭul. Cutikah, Pathian thu an hmuh dan kha a karh vivo tikah, hitin kan feh ding si, hiti sawn a si, ti pawl te kha an um vivo ih, khati vek ih mah tein bu an din a si le, a cozah nih an thei si le, an kai, an hrem, thawng an thlak, cawhkuan an pek. Cutikah zalen tak ih, an biak theinak ding hrangah, ram dangdang ah khan an thawn, an vai kan ti ke. Cuvekin USA ram khal kha cu England ihsin hitawk ah vai suakmi an si ve. Cuih an vai tikah Baptist pawl lawng kha hi USA ram ah vai suak an si ve lo. Cuih, Protestant sung ihsin thupom dan, zum dan dangdang pawl khal kha hitawk ah an vai ve ih, cunah ihsin USA ram sungah Baptist pawl kha cu anmah le anmah kha an thupom bang awk te kha an hawl awk ve. An hawl awk ih cuti khan hmun lapi an um a si khalle an hawl awk ih cutin Pathian an biak. Cu lawng si loin ziangruangah an karhzai vivo ti si le, a neta lamah khal cun Pathian biak loin le Thuthang ṭha sim loin kha an um thei lo Baptist pawl hi. An umnak tinkim ah Pathian thu an sim, Pathian an thangṭhat. Cuti tin khan an um ih an khawmnak, an kawhhran sungah zumtu dang pawl khal in siseh, an khawm, an khawm ve, cuti khan an lunglut ih Baptist ah an thawn vivo ih Baptist kha a karhzai vivo. Cumi lai ah ṭhangphawknak, revival pawl khal a thlengnak hi an relmi cun, cumi lai ah an nu le an pa pawl hrimhrim an ding fel tuk, an thianghlim, Pathian an ṭihzah tuk. Cutikah an ram sungah, an kawhhran sungah siseh, an ṭhangphawknak a thleng ih, cuih ṭhangphawknak ih minung tampi kha a karh cih vivo, a karh cih vivo ih, cutin USA Baptist hi a karhzai vivonak hi a si. Cucu USA Baptist thuanthu tampi sung ihsin tawite in ka rak simmi a si. Pahnihnak ah USA ram sung ih kannih Chinmi tu CBC USA le CBANA himi pawlkom pahnih khal caan saupi hmailam ah ke kan karnak ding hrangah ziang kan ṭul. Okay. A mitu ka simmi te khan a fiang ding ka zum. USA Baptist a karhzai an thawknak kha cu an ram sungah Thuthang ṭha an simphuannak ah si hmaisa bik lo, ram dangdang ihsin biaknak zalen duh ruangah cuti khan Baptist kha a karhzai vivo tiah tlangpi kan rel thei. Cuvekin USA ram sung ih CBANA le CBC USA khal hi a sung ih ummi hmuahhmuah hi Baptist kan si ṭheh lo. Ziangruangah himi ah kan um tlang ti si le, kan khua kan ram harsatnak ruangah, ralkap le uknak ṭha lo ruangah le a phunphun ruangah hitawk ram ah kan thleng ih, cuti khan hi CBC USA, CBANA ah hin kan rak bun aw ih, cutiin karhzai vivo mi kan si. A lan ahcun thupom thurin hi a dang tete, dangnak tete kha kan rak nei cio. Cuti ih Kawlram lam ih background dangdang te nei kan si. Cumi sungah hin hitawk ah, Seattle Falam Chin Baptist Church, Jubilee ah himi cabu te ka siarnak sung te khal in, cuih CBANA thuanthu hi malte hitawk hin tampi ka thei lo, malte lawng kha hitawk hin ka rak theimi um ih, cuvekin CBC pawl ih an kawhhran thuanthu dindan pawl hi cu himi hi CBANA ih hruaitu hmaisa pawl si ih, lan ahcun CBANA hi CBA USA si, Chin Baptist Association USA ti ih mingbunmi a si dah ih, neta lam ahcun, CBANA tiah, CBC pawl ih an minglun kha CBANA nih, kan lak kir salmi a si. Okay, cumi pawl cu thudang. Okay, CBC USA pawl ih an thuanthu hi cu ka thei lo, an ca pawl khal kha siarmi ka nei rih lo ih, Pathian in caan ṭha pek si le hi CBC USA pawl ih an thuanthu mawite khal kha siar ve thei ve hi ka duh, ka cak zet ve. Cucu tuni cu CBC, CBANA pawl thu kha tawite ka sim ding ih, CBANA hi 2008 ih din thokmi a si ih, cunah cun kawhhran pahnih te ihsin thok men thokmi kha a si lai. Cunah an ruahsan vemi cu hi kan kawhhran pawl kan hitin pawlkom tlang USA ram sungah kan Falam ṭong hmang hi pawl khal hi pehtlang theinak kan pa pawl nih thu saupi an ruat ih, cuihsin khan an karh vivo tu hi cu kawhhran 40 nak ih tam kha tu hi kan um tlang thei kha a si. Ok, cunah khan a sung ih minung pawl kha Kawlram lamah background thupom phunphun ih feh tlangmi kan si tikah CBANA siseh, CBC USA siseh, kan kaihhruai awk tikah hin kan fimkhur a ṭul, kan fim hrimhrim a ṭul. Cuih fim ka timi ahcun Pathian thu ah hin fim kan ṭul hrimhrim. Himi pawl ka rel hlanah hi CBANA siseh, CBC USA siseh, himi sungih member zapi pawl khal hi nan parah ka lungawi tuk ti hi lungawi thu ka sim hmaisa duh. Hlan ahcun Kawlram Laitlang kan um lai ahcun nasa takin thupom bang awk lo ruangah cuih kawhhran khami kawhhran tiin khan mi hrekkhat pawl nih an soisel awk ih hmuh niam hmuh sang awk in khan kan um ve ko nain Pathian a ṭha ih Malaysia lam kan thleng tlang, USA kan thleng tlang, Australia, Norway kan thleng tlang ti khalah cuti mah ih denomination tete in kha ding nawn loin cuih pawlkom pakhatpi sungah kan ding tlang theimi hi a sunglawi tuk a si. Kan doctrine, kan thupom kan timi pawl khal khi pakhat lamah a thupi zet ve ko nain kan rak zoh, kan thlir tlang a si le kha khi kan Khristian nun tihsiattertu, kan Khristian nun asilole van kainak ding dawnkham theitu doctrine hi kan nei lo, a um lo. Tio, tu Jehovah Witness ti pawl, Mormon ti lam pawl takan dah. Kannih Protestant sungih himi thumkom Pathian pom tlangtu himi sungih kan doctrine pawl kha a van kai lo dingmi, van kai ding dawnkhamtu doctrine kan nei lo cu. Curuangah hitawk ramah, USA ramah hitin pawlkom te kan um tlang theimi hi a ṭha zet. Curuangah USA ram sungih Laimi zumtu hmuahhmuah khal ṭhenṭhek lam a paak tete, mah tete umnak sawn in a bur a bur hi nuam tlang sawn ko uhsi. A bur in kan umnak ruangah na tampi, na tumpipi kha lang ngan in kan sim thei. A paak tete kan um tikah kan sim thei ve lo maw? Sim thei e, asinain a mal tuk, a fate tuk ṭheu. Curuangah a bur kan um tlang ding ih, cuvekin cuih a bur kan um ti khalah bur kaihhruaitu lu pawl khal in kha thungai tlakin thlarau mi si hrimhrim kan ṭul. Kanmah tu tu san rakah cun thlarau mi tinak in hi kan lung a lut sawnmi ti ka ruahmi cu thlarau mifim si kan tum, kan si hrimhrim a ṭul. Thlarau lamah nasa takin fim val te um thiam kan ṭul. Hi kan kawhhran, hi kan pawlkompi in hi kan tumtahmi ziang a si. Tuih san, tuih caan ruang a si le kan Kawlram thuanthu thawn, kan Kawlram dothlengnak thawn kan zoh a si le nasa takin do awk a si. Himi ah hin thuk tukin kan pawlkom nih kan lut tlang a si le kan pawlkompi pawl hi kekuai in a ra dingmi kum 4 kum 5 ah maw, himi impact, himi ruangah hin thil a suak leh dingmi thil kha tampi a um thei ti kha kan ruat cia a ṭul. Kan hnaṭuan cu a ṭha zet, kan ram, kan ralkap pawl maw, mi kan phun pakhat khat maw, kan bawmmi cu a ṭha zet ko nain cuih thil ṭha kan tuahmi khin cunak ih ṭha sawn kan siatsuahter pang a si le a poi zet ding. Ka sim duhmi ziang si, tui CBC maw, CBANA in maw, hi kan Kawlram thubuai ruang, kan Kawlram kan Laimi ralkap pawl ṭannak in nasa takin kan tuah tlang thil ṭha a si. Cumi thil ṭha kan tuahmi nih cunak ih ṭha sawn siatbaltertu kan si pang le kha a poi zet ding. Cucu ziang si, CBANA siseh, CBC USA siseh, hi kan pawlkompi hi mun khatte feh tlang thei lo ding ih a sungih umtu pawl kha kan ṭhenṭhekter si le kan pawlkom hi a kekuai ding. Curuangah hruaitu pawl nih thlarau ah fim zet kan ṭul. Cucu ziangmi background, ziangmi a ci khan kan lak ding si le Bible hi kan lak thotho ding. Baptist thupom le Baptist pawl ih kan feh duhmi le biaknak zalen kan timi a hram pawl kan zoh le a si le nainganzi le biaknak cokpolh lo ding a duh lo ruangah hitite a hran ih ummi kha kan si. Cule kan thupommi cu Jesuh a khi Bible thuneinak ih 100 ah 100 a cohlangtu kan si tlang kha kan thei a ṭul. Nainganzi ah kan lut thuk a si le hi pawlkom sungih a umtu pawl kha Pathian duh em em kan si tlang tikah cuti ih nainganzi ah thuk tak sang sinsin kan lut tlang a si le pawlkom sungah khan a liamcia kum tampi kan background, kan thupom, kan denomination tete kan ṭhenṭhek leh ding ih pawlkom fatete tampi ah kan cang leh ding ih cutin kan ṭhenṭhek ṭheh thei. Curuangah tu laifang ih hi burpi pahnih CBNA hruaitu le CBC hruaitu pawl nih thlarau ah mifim si nan ṭul, kan ṭul hrimhrim so khaw timi hi, himi pawl kan simnak ziang le, a liamcia Kawhhran thuanthu pawl ṭhenṭheknak cu lawng si lo, tu USA ram dinhmun kan zoh tik khalah siseh, kan thei thei ko. Tu USA ram hi Khristian nak hi 100 ah 100 Khristian ram tiah timi si. An ram sungah kan um. Tu hi an rammi pawl, an rammi kan ti, kannih Laimi khal rammi tampi kan si ve zo i, Mirang cit pawl kan ti men pei. Himi pawl kan zoh tikah lan ahcun khawm feh ringringtu pawl an si dah an pipu pawl hi. Asinain tuni ah na inn nen, na veng nen kha zoh aw, na hnaṭuanpi kha khawmnak an thleng nawn lo kha. Pathian thu ah an lunglut nawn lo. Ziang ruangah? Nainganzi ah, nasa takin fimthiamnak ah, neih le sia ah nasa takin an thun lut tikah an tesinfa pawl kha tu ah in hiti vek an cannak hi si. Cucu khuinak a um, a nu le a pa nih Pathian thu an tansan vivo i, Pathian thu le nainganzi, Pathian thu le fimthiamnak, Pathian thu le a phunphun kha an rak feh i, Pathian thu an thlak vivo, thlak vivo i, neta ahcun an tu le an fa le an tu pawl kha hi vek dinhmun ah a cannak si. Cu vekin CBC USA, CBANA siseh, hiti vekin ke kan kartlang vivo a si len, kan thlek vivo, thlek vivo ding i, hi pawlkom hi cu nainganzi pawlkom a si ko lo maw? Hi pawlkom hi cu Laitlang ṭhansonak ding ranglawng a pawlkom a si ko lo maw? Tiin kha lungluttu te an um vivo ding i, neta bik ah kan pawlkom ṭhenṭhektu ah a cang pang ding. Cu vek can lonak ding hrangah cun kan focus tu bik ringringmi cu thinlung zaten, ruahnak, nunnak zaten, thazaang zate thawn Pathian hrangah, Pathian thangṭhat biakkhawmnak ah 100 ah 100 himi hi si ringring ding hi a tum bik ah focus kan nei dingmi a si. Timi te kha, cumi lungput te kha kan thlauthlak lo ding kha a thupi si. Minung hrekkhat cun hitin kan rak let men thei. Pathian ṭha te nipi sun kan khawm si, thuthang ṭha thungai thla in kan sim ko, khawmpi ta kan tuah ko si, kan ti ko ding nain, meeting kan tuah ah thu kan rel ah, sumpai thu kan rel tik khalah kan sumpai, kan lu pawl in kan caan, kan fimnak, kan neihsia pawl kha khatawk lamah dothlengnak ah tam tukin kan thlak vivo a si le kha virus a suak thei. Cuvek thiam in kan theih a ṭulmi cu nainganzi tama pawl khal kha hi CBC USA siseh, CBANA sungah siseh, thuk tukin lut duh hlah uh. Himi hi nainganzi nan tuahmi ka huat ruangah, a ṭha lo ruangah si rimrim loin kha, nainganzi le batazi hi a sai lo so kha. Hi thupom hrimhrim, thurin rimrim khalah in a sai lo. Ziangtik hmanah nainganzi in ram uk awknak in thlarau lam nun pakhat hman a sai lo a si ti hi kan thupom a si. Curuangah nainganzi pawl, nainganzi tama pawl, biaknak sungah sum le pai thu ah Pathian thu na, Pathian hnaṭuantu pawl khal kha kai duh lu, nanmah hi nainganzi sungah dil suak duh hlah uh. Cuvekin biaknak lam pawl khal in nainganzi lamah hin lut thuk tum hrimhrim hlah uh. A sai lo so kho. Minung dan ahcun a sai ding a bang nain, hi doctrine, tiah doctrine ka ti tikah Baptist doctrine tiah tlangpi ka ti men ding. Culo khal le hi Baptist doctrine ka ti ruangah, ka ti khami lawng khal a si cuang lo i, hi Protestant kan doctrine rimrim ah hin a tlangpi tam sawn i khatin a feh. Asinain doctrine hrekkhat cu nainganzi thawn tuai tlang, feh tlang doctrine cu a um ve thotho. Asinain a bikin kannih Laimi kawhhran pawl kan doctrine hi a si lo so kho. Bible i duhmi khal a si lo, Bible i zirhmi a si lo ruangah kan pom tlangmi si. Khami khal kha kan theithiam a ṭul. Cumi lut kha thukter lo ding kha a thupi nasa. Pathian thu ah thlarau lamah zalen tak i um tlang ding kha number one a si so kho ti te khal kha, hi USA Baptist thuanthu le kannih tu USA ram sung i Baptist pawl mai lamah kan thuanthu ciah cu ka sim lo nain mai lam hrangah caan saupi kan nun tlang, kan um tlang, kan hruai awk theinak ding hrangah ti duhsaknak sisehla. Lungawi.